Hello guys, namaste, swagat deta hu mera channel ko, Khansodi Official. Please do not forget to subscribe before start the video. Aji itu program tu felicitation program. Itu Yimkhiung under the hiring and the two MLA newly inducted from 58 constituency, 60 constituency. Aro itu la program sob success hoise. Hoile bi moikhan itu najana laga Pungro area te kiman occasion loi, Jubilee khan ki ki loi, aro tribal affairs khan loi, Mother Association tai khan para hi serve kure, aro tai khan para hi cook kuri kena khela. Aro tai khan tu bishi hardworking, aro tai khan jui te bohi kena itu moikhan acknowledge nokura itu pai jai karne tai khan bishi help kuri ase. So this is, we are happy. We are going to acknowledge to our male, our all the parents.